Já, góðan dag. Jóhanna Thelma Einarsdóttir heiti ég og dósent á menntavísindasviði og heilbrigðisvísindasviði. Við ætlum í þessu erindi að velta fyrir okkur hvort við mismunum börnum eftir búsetu. Og við ætlum að gera það með því að skoða málþroska 4 til 6 ára barna og athuga hvort að hann getur verið mismunandi eftir því hvað börnin búa og einnig hvort það sé munur eftir kynjum. Læra ekki öll börn bara að tjá sig og skilja aðra á svipaðan hátt? Tungumálið ekki sammannlegt eðli, meðfæddur eiginleiki og máltaka svipaferli hjá öllum börnum? Og stelpur hljóta nú að vera með betri málfærni en drengir. Það sem við vitum að það er mjög mikill breytileiki hjá börnum innan sama aldurshóps. Hversu fær þau að tjá sig og hversu vel þeim tekst að orða hugsun sína. Sum 3 ára börn eru með orðaforða líkt og 5 til 6 ára börn, meðan önnur eru rétt að byrja að tjá sig. Og við vitum að málfærnin kemur til út af samspili erfða og umhverfis og að umhverfið hefur mjög mikil áhrif. Samkvæmt mannréttindayfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna þá eiga allir rétt á því að tjá sig, láta skoðanir sínar í ljós, taka við og miðla upplýsingum og hugmyndum með hverjum hætti sem vera skal án tillits til landamæra. Og þessi réttur, hann tekur einnig, samkvæmt 19. greininni, tekur bæði til þess að eiga möguleika á að tjá sig og einnig til þess að búa yfir nægilegri hæfni og færni til að geta tjá sig. Þekkja orð og hugtök til að geta sagt það sem manni finnst, hafa nægilega málfarslega hæfni til að geta tala það sem manni býr í brjósti, búa yfir nægilegri færni til að skiptast á upplýsingum og skoðunum. Við höfum og ætlum í þessu erindi að skoða mælingar á málþroska 4 til 6 ára barna. En við höfum verið að búa til málþroskapróf fyrir börn á þessum aldri og unnið að stöðlun þess síðasta ár eða 2019. Málþroskaprófið heitir MELB. Höfunda þess eru Þóra Másdóttir, Jóhanna Thelma Einarsdóttir, Ingibjörg Símonardóttir og Sigurgrímur Skúlason. Þóra Másdóttir mun í öðru erindi hér á Menntakviku fjalla þróun prófsins og stöðlun þess auk réttmætis athugana. Vinna við þróun prófsins hófst 2013 og það kannar í raun 4 málþætti, þar að segja hljóðkerfisfræði, beygingafræði, orðhlutafræði og setningafræði, bæði málskilning og máltjáningu, auk merkingafræði. Í málskilningi var kannaður hvernig börnin skilja orð, hvernig þau skilja hugtök, hvað þau skilja af málfræðilega flóknum setningum og hljóðkerfisvitund. En í máltjáningu var könnuð nefning, endurtekning setninga, botna setningar málfræðilega rétt, draga ályktanir, auk þess að kanna hljóðkerfið. Sem sagt, tekið á mörgum þáttum málþroskans. Búið að leggja prófi fyrir 769 börn í 46 leikskólum. Öll börnin sem voru prófið voru eintengd, það báðir foreldrar töluðu íslensku við börnin heima og þau voru ekki með greindar þroskaraskanir. Prófið var ekki lagt fyrir öll börn í þessum aldurshópi, heldur var valið úrtak sem rétt 10% barna í þessum aldurshópum. Prófið var lagt fyrir víðsvegar landið, svo sem á Ísafirði, Egilsstöðum og Sauðárkrók, en flest börnin af höfuðborgarsvæðinu. Ég vil ítreka að þessar niðurstöður gefa ákveðna vísbendingar sem okkur þykir rétt að deila með ykkur á þessari stundu, en þetta eru ekki loka niðurstöður. Það unnið út frá hrágögnum en ekki stöðluðum mælitölum. Þessi glæra sýnir Ísland
og gefur mynd að dreifingu úrtaksins. En eins og við sjáum þá eru hérna á Ísafirði 29 börn, Sauðárkrók 20, Egilsstöðum 20 og Eskifirði 22 og síðan eru langflest náttúrulega á höfuðborgarsvæðinu. Við byrjum á að skoða hvort það væri munur á málfærni barna eftir kyni. Það hefur verið talsvert í umræðinni. Strákum gengur verið í grunnskólanum, þeir fara síður í háskóla. Gæti það hugsanlega verið út af því að færni þeirra í málinu við upphaf grunnskólagöngu sé ekki nægilega góð? Búa þeir kannski við fátæklegri orðaforða eða gengur þess vegna ver að skilja texta eða það sem þeir lesa? Eða eiga þeir í erfiðleikum með að tjá sig, segja skipulega frá með fjölbreyttum orðum. Í allt voru gögn 732 börn sem búið að skrá eftir kyni, tæplega 400 stúlkur og tæplega 350 drengir. Spurningin var, sem sagt, marktækur munur á málfærni barna eftir kyni? Og svarið nei. Það ekki marktækur munur á færni barna eftir kyni. Og þetta í takt við niðurstöðu málþroskarannsókna á börnum á Íslandi. Hljómgögnin sem við lögðum fyrir 18 árum voru þáttakendur 1540 börn víðsvegar landið og það kannaði hljóð og málvitund barna á síðasta ári í leikskóla. Þau sýndu ekki marktækan mun eftir kyni en stúlkur voru svona meðaltali aðeins hærri en það var ekki marktækur munur. Og líka aðrar rannsóknir málfærni barna eins og Hrafnhildar Ragnarsdóttur sem hún birti 2015 og 2018 og málsýni sem við höfum safnað. Það hafa enginn af þessum og Freyja Birgisdóttir hefur líka verið með rannsóknir og enginn þessara rannsóknar hafa sýnt mun á kynjum að málfærni að stelpur sé eitthvað betri, hafi betra vald á tungumálinu heldur en drengi. Og þessar niðurstöður eru líka í takt við niðurstöður flestra erlendra rannsókna. Þannig að þetta eiginlega alveg á tæru. Við getum alveg sagt að þetta eru sannindi. En munur á málfærni barna eftir búsetu? Hérna sjáum við myndir af ýmsum stöðum sem voru í úrtakinu hjá okkur. Já, það marktækur munur á málfærni barna að meðaltali eftir því hvar þau búa. Í raun kemur þetta ekki svo óvart. Við fundum þetta líka í hljómgögnunum og á samræmdum prófum með munur eftir búsetu. En skoðum þetta nánar. Við skiptum úrtakinu í 4 svæði. Reykjavík vestur, Reykjavík austur, bæjarfélög í nágrenni Reykjavíkur og landsbyggðin. Og hér á þessari glæru sjáum við hlutfall leikskóla eftir landshlutum og færniflokkum. Við sjáum að 40% af leikskólum í Reykjavík vestur, þar eru 40% af leikskólunum sína að meðaltali að færni barnanna mjög góð í 40% af leikskólunum. En bara 17% í Reykjavík austur og 15% í nágranna bæjarfélögum Reykjavíkur en 27% á landsbyggðinni. Við sjáum líka að það eru 20% af leikskólum í Reykjavík vestur sem mættu, þar sem börnin mættu vera með betri málfærni að meðaltali eða málþroska að meðaltali en alveg 36% á landsbyggðinni. Við skulum skoða á næstu glæru ekki eftir leikskólum heldur eftir börnum. Og við skiptum þeim í 4 færniflokka eftir svæðum. Það að segja Reykjavík vestur, Reykjavík austur, nágrenni Reykjavíkur og landsbyggðin alveg eins og áðan.
En núna tókum við bara öll börnin á þessu svæði og það sýndi sig að langflest börn í hæsta fjórðungnum eru í Reykjavík vestur eða 33%. Samanborið við 23 til 24% í öðrum landshlutum. Það svipaður fjöldi milli landshluta við meðaltalið, bæði efri og neðri mörk, semst efri meðalframmistaða og neðri meðalframmistaða. Og í lægsta fjórðungnum eru bara 18 fæst börn sem eru í leikskólum sem eru í Reykjavík vestur. Þannig að ef við tökum alla leikskólana í Reykjavík vestur, skoðum færnina, þá eru bara 18% þar sem eru í lægsta fjórðungnum en 28% á landsbyggðinni. Við tókum líka eftir miklu mun á milli leikskóla innan svæða. En of fá börn voru í hverjum leikskóla, svo var hægt að draga ályktanir af því að svo stöddu, þar sem við erum að vinna bara með hrákagnin, eins og ég sagði áðan. En við veltum því fyrir okkur, af hverju svona mikill munur á milli svæða og innan svæða? Sú staðreynd blasir við að í leikskólanum sem sýndi að meðaltali bestu málfærnina voru börnin með 139,7 stig, en í leikskólanum sem sýndu skorið með lægstu að meðaltali, þar sem börnin að meðaltali voru með lægsta skorið, voru þau með 93,4 stig. Í báðum tilvikum og voru þetta skólar úr sama hverfi og eingöngu 19 börn athuguð. Þannig að það svo sem ekki hægt að draga áreiðanlegar ályktanir af því. En þetta vekur samt athygli og umhugsun. Af hverju svona mikill munur? Við vitum að málfærni við upphaf grunnskólagöngu spáir fyrir námsgengi í skóla og burt séð frá námsgengi, þá hæfnin til að tjá okkur grundvallar mannréttindi. Það réttur okkar að búa yfir nægilegri færni til að geta tjáð okkur og skilja aðra og skilja það sem við erum að lesa. Búseta á ekki að skipta máli. Við veltum fyrir okkur hvað við getum gert til að breyta þessu. Börnin okkar eiga eftir að takast á við lífið í lífsins ólgusjó. Málfærni eitt af lykilatriðum í lífinu. Ég legg til að við veltum fyrir okkur hvernig við getum jafnað stöðu barna eftir búsetu. Takk fyrir.